Tini sini ground report obono sing hezamara hati tini to Sunday every Sunday te Wednesday ka te hezamara hati ungi ka bazar ngo ga tini sing last no hinma ka bus kang roibaro ngai no bodong ngi tong khasini tide adi sini election ngi tong khang ke oba ke sing tini ground report apanya phaisa ko hezamara hati obo je manja go jagara phayobon sungnai ka takuna bo sung lama bike phai tongon bono kasunya rakha ga bin khokti bo sung silaine taklai bisiwo bo sabono budrina hini tong te kaplai sabongna sung obro kida silaina nga takuno na sura musman ka bosi anang lai thangna bisong ne hakero taklai bisiwo sablo bodong ina no chuk tong norok je tabuk bazar je oba haike prosot khai tong bagai बहुत kaham donang joton sile paipele hambai maribo karon kai tangai sarati bravo krida sarati bravo sini tabuk maharaj krida je prosar khai tongo kha nangai kap kabai mukri sagor sagori khai tongo obono judino sinti bra sarok judino bujiya hangkai mane sia hangkai saini hangkai taune bagai bo bini rajbari rokno kemajagai kabai bini unko je bihik basa kaji ge bolje kare sini tibra sarangno prosari tong bazar meeting misi logo obono do seng ba bud bhara to seng ma kobong nai bud mari nai karon kai tangai sini tibra sane bagai बहुत साइतो gi tongo tamo cherai tamo khonai tamo school je kono school bo je joto dakono sini tibra sane bagai kok sai tongo obono bagai seng kabuk je seng boba garano seng bud mari lai karon kai tangai seng tangai mari nai sini generation cerai rok बहुत cerai rok tabuk English medium porne rok tongo kebang ma porna tongo kaisa borok rok pore maya malai yang lai tongo onek borok pore namu tongo bo abono saito ge tong pore na kaham ke pore na bagai saito ge tongo cerai rok ni bagai kan kaje sini o tabuk tahu sing tibra sarok siang kan kai camera nasi kok sar dako tabuk sin tibra sarok obono buji kan kai te bupuro buji sinai te bupuro sija sinai sing te bupuro sing o hani bagai sing dofa ha hini kabla sinai tabuk bubagra phaika phadi sing tabuk sini o je thung tong ma thungjang nai rok sijai phaimane bore tamo kendra sarkar hini tamo BJP sarkar hini borok tabuk kirima hapka bongi kirima habai tabuk bubagra no onek kirima hapka dol botol jaga kami nglai tongo tibrasani mantai soktai sanani bagai bubagra siri khogi kap tongo abono nogoi angni jibo mokole mukti kalayo sara tipran borok mokole mukti kalaijak ara ja je tabuk je bubagrani bagai je kabia mukti kalaija bo sasa bisi din nanglak borok ni mukti kalainya ni sasa makam nai o hani bagai borok je bubagrani je support dia rok angabono sanamu songo tak tini norok oba haikeno norok bazar soba khaidi jot to jaga pa tini hezamara tini jot to bazaron thangai norok khaidi jot to bubagrani kok sanabok ang 100% saimano nga taklai bubagra na kuplaing sinai bubagra 100% abo kaham na kuplaing nai abo karon hitangai sini tibra sarok ni asibat kubu asibat karon ke gothar asibat tibra sarok ta go sing thungya ko ke bono sing ya ko je phayo jeno saka 27 বছর 28 বছর 30 বছর সিবিএম চালাঙ্কা আ বছর টিব্রা সর বহুত থংজাকা তারপরে তাক বিজেপি ফাই দङ বরক যে ছুনো যে থং দমানি সাধারণত সিনি কলেজ স্টুডেন্ট যে পরিনাय রক মুকলি মুকি সেরাই কাबै পরীক্ষারে লাयो অ মুক্তই যে কলেজ ছাত্র যে সিনি যে বুকুংবারা যে ছাত্র রক পরি তনাই তো দলখব 10 লক্ষ হাইতাবো কলেজ সিম cerai rok generation rok pori tongo aboni bagai mukte serai kabai sing roman script mas yen bagai kablai koglai ing tongo ang nijibo roman script bisakha kono patta krei porikha na thangai cerai rok kablayo pamke sinani sini kok borobai masia kaisa porikha ria hinai kabai mukti kalai tongsi tong hini ati hainai bo tongo grandi puro sing saibo manu abo media ni juk tabuk kablai me manu tongo porikha ri thani ang simaya ahimaya pheling phayo aboni bagi tabu bagra sai tongo sini je mantai soktai sini je kokthai mani kokbai hani kokbai singje sri namani singabo kaham krengkai manthong tarpore bubagra joying thong aboni bagi sing jotto tibra sarano ang express namu songo nai nedi ani bosani ni bosa sing sadron to dabino se sino di maya kai sing bobor an toksai je maya sak sing bobor gan logi tongnai ga hambai takole kukte khlaiman kana bona ngasek
थाइजे कक संग बारन जतन एतो जे जतन साइ खनारिका गाके जों अबा हायके न खानांमा कग्र खना लायनाय जलिमुं कग्र खना लायनाय अबा हायके न जों ग्राउन्ड नि हाय दङ गान न संते बो फुंनान साइ दगानो न नायतंले सिने देले कक्टनि मांफैना